mhlonishwa. Yes mhlonipheki hayi awu siphilile mhlonipheki ninjani nini? Awu siyabonga ngabahle yebo mhlonishwa wami. Uyitholile imiskoli yami? Awu mhlonipheki uthi silele njani itolo? Hawu uthi kulala yini noma kuquba ngoba emhlonishwa la uyabona la ulambile akulaleki. Ngisitwa nje nginalibhande. Khona libhande lengalithola lenja lambe enja yami yagcine nayo seyishonile. Buka ke nasekuhamba tinja. Kusho kona sikulandzela mina emhlonishwa ngiyengilikhunge la siswini ngendele lokuthi mhlonipheki wami manje indlala ingakhuphuki kakhulu ngoba bathi sisa relaxa le ndlala bese kuhlasela kakhulu. No yes bengitile velele kakho mhlonipheki wami bekungimvele lo ufikile ngakhanza abathi awusanza kuphuma emhlonishwa. Ngethukile manje egedeni lapha mhlonishwa kusesinga lendlela le bengilati ngalo leli gedi sekubhale ukuthi asicaphele tinja. Hawu mhlonipheki kwangithusa ke lokho nasakhankasa ngikhumbula kwakude le sign yale tinja. Udwetshwe inja lenkulu lapha lo lathi lana kwemabhova lapha kuthiwa sicaphele emhlonipheki. Angiva ngene ngicikithini. Oh yes mhlonipheki wami ngicela kungena ke ngicikethini emhlonipheki. Ngithi emhlonishwa nalanga lishona. Naku seniphuma eParliament inkosi yami. Sange sengikufa ukukhuluma ngivula iredo ngisange ngento ke but nje lebe ngikukhulumela nyalo emhlonipheki bengithi simukela nini kani mhlonishwa. Oh mhlonipheki wami manje nje uthi na uphuma kuthiwe nje simkhumbulela nakumukela. Vile bakhuluma ngalapha bakhuluma bodlani sebende khuluma athi abantu bayemukela mhlonishwa kani idate yethu inhlakabani mhlonishwa wethu anginandzaba lokuthi eParliament vele awukhona lokukhuluma mhlonishwa wa ngakhuluma eParliament ngoba ngathi nale eParliament ukuthi kumgomo wakho ntsini kani kuyakhulu kunabantu indaba sethu emkhonhlonishwa ukuthi lokhu kukhuluma lona kukhulume nalona khuluma ngaqhuba content ngibuthi bengibuta mbamba phela vele manje ke mhlonishwa wami bengicela kuvathi mina ngiyaqualifya yini le kwemukeleni lo kungenteka ngathi kulamalanga kube khona okuvelako manje kukutamukela labanjani ukuthi kuncane lokudla kutawumukela tintiyeti manje mhlawase kune ngefuthi kunetinsandzane yes kunetingedzama tindiyeti letindiyeti ke ngileba kanjani mhlonishwa ngilokhanze ukuthi sekwasala yena nje akana bhuti akana mzala akana anti akana babe akana make sekuthenjela la qoqa naye le isho sivele mhlonipheki hayi asiwayinde mhlonishwa lesibuka lodako hayi kwasalile lo nyaka.